Na Aruba Airport nos tin e campaña di Win Your Way to Happiness te cu fin di october. E campaña ta encera di un compra di mas di 30 dollar bay ariba na cualkier tienda y restaurant, bo por participa anto gana. E tiendanan y restaurantnan cu ta participa ta Aruba Aloe, Auntie Anne's, Cinnabon, Colombian Emeralds, Dufry, Freshie, Island Breeze, Old Dutch Bar, One Happy Bar, Wineport, VIP Lounge, Hi Sushi, Juan Valdez, Panda Express, Grab and Go, Segafredo, Nathan's, Quiznos y Sbarro. Ora bo ricibi un voucher, yena tur bo datosnan anto deposit'e den e tombola. Dia di 31 di october ta e laatste dia pa por participa den e campaña. E premionan cu abo por gana ta diferente entre local y internacional, pero como abo como local lo por gana e prome premio di un travel voucher di 2.500 dollar y di dos premio di 1.500 y di tres premio di 750 dollar. Bo lo por bay henter mundo.